မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ကဒီသင်ခန်းစာလေးမှာဆိုရင် Microsoft Word ထဲမှာလူသိနည်းပြီးတော့အရန်အသုံးဝင်တဲ့ mailing အသုံးပြုတဲ့နည်းလမ်းလေးကိုကျွန်တော်ကဒီသင်ခန်းစာလေးမှာမျှဝေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ mailing အသုံးပြုတယ်ဆိုတာကနမူနာအနေနဲ့ပြောပြရရင်ကျွန်တော်တို့ Excel ထဲမှာရေးထားခဲ့တဲ့ data တွေကိုတစ်ခုချင်းပြန်ပြီးတော့မှ Microsoft Word နဲ့ခွဲထုတ်ရေးချင်တဲ့အခါမျိုးမှာဆိုရင်ဒီရဲ့ mailing ဆိုတာကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ရေးသားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့နားလည်သဘောပေါက်ဖို့ရာအတွက်ကျွန်တော်ဒီမှာ Excel file လေးတစ်ဖိုင်ရဲ့ Microsoft Word file လေးတစ်ဖိုင်ပြုလုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကတော့ကျွန်တော်ကထင်သာမြင်သာလေးရှိအောင်နမူနာအနေနဲ့ပြုလုပ်ပြပေးထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ company တစ်ခုမှာဝန်ထမ်းတွေရဲ့လစာပေးချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်တခြားကျွန်တော်တို့ဝန်ထမ်းတွေကိုဒီ A4 စာရွက်လေးနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ company နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုဝန်ထမ်းတစ်ဦးတစ်ယောက်ချင်းစီကိုထုတ်ပေးရတော့မယ့်အချိန်မှာကျွန်တော်တို့တယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုလိုက်ပြီးတော့မှ Microsoft Word နဲ့ရေးပေးနေရမယ်ပေါ့နော်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကတယောက်ချင်းစီလိုက်ပြီးတော့မှမရေးချင်ဘူးကိုယ့်ရဲ့ company မှာဝန်ထမ်းအယောက်50ရှိတယ်အယောက်100ရှိတယ်ဒီလိုမျိုးဝန်ထမ်းတိုင်းရဲ့ကျွန်တော်တို့နာမည်တွေကိုတယောက်ချင်းလိုက်ပြီးတော့မှမရိုက်နိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီရဲ့ mailing ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှဝန်ထမ်းတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့တပြိုင်တည်း Microsoft Word ထဲမှာ share လိုက်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Excel ထဲမှာဒီ employee data တွေသွင်းထားတယ်ပေါ့နော်နာမည်တွေရှိမယ်သူတို့ရဲ့ position တွေရှိမယ် address တွေရှိမယ် mobile number တွေရှိမယ်ပြီးရင် salary တွေရှိမယ် employee code တွေရှိမယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ company တစ်ခုနဲ့တစ်ခုတော့တူမှာမဟုတ်ဘူးဒါလေးကကျွန်တော်ကထင်သာမြင်သာလေးရှိသွားအောင် mail လေးကိုဘယ်လိုပုံစံနဲ့အသုံးပြုလို့ရတယ်ဆိုတာလေးကိုနားလည်သဘောပေါက်ဖို့ရအတွက်နမူနာလုပ်ပြပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုဒီမှာကျွန်တော်တို့ Excel ထဲမှာdata တွေသွင်းထားတယ်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ဝန်ထမ်းတွေနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အချက်အလက် data တွေကျွန်တော်တို့သွင်းထားတယ်သူတို့ရဲ့နာမည်လေးတွေ position တွေ address တွေ phone number တွေပေါ့ဒါတွေအားလုံးရှိတယ်အဲ့တော့အခုဒီရဲ့ Excel ထဲမှာကျွန်တော်တို့ဒီ company မှာဝန်ထမ်းအယောက်50ရှိရင်အယောက်50စာ data တွေကျွန်တော်တို့သွင်းထားမယ်အယောက်100ရှိရင်အယောက်100စာကျွန်တော်တို့သူတို့ရဲ့နာမည်တွေ phone number တွေလိပ်စာတွေဒါတွေအားလုံးကျွန်တော်တို့ Excel ထဲမှာရေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီရဲ့နာမည်တွေအားလုံး position တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့တယောက်ချင်းပြန်ပြီးတော့မှ Microsoft Word ထဲမှာပြန်ပြီးတော့ရေးရတော့မယ် Microsoft Word နဲ့ကျွန်တော်တို့ letter head font လေးတွေပြန်ပြီးတော့မှလောက်ကုန်တဲ့အချိန်မှာသူတို့ကိုဒီ A4 စာရွက်လေးနဲ့ဒီ letter head font လေးထုတ်ပြီးတော့မှတယောက်ချင်းပြန်ပြီးတော့ပေးခြင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အတိုင်းဆိုရင်တော့ name ဆိုရင်နာမည်ကဘယ်သူ position ကဘယ်သူပါ address တွေကဘယ်ရပါပေါ့နော် phone number တွေကပါဒါတွေအားလုံးကျွန်တော်တို့တစ်ခုချင်းလိုက်ပြီးတော့မှရေးပေးနေရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုလိုက်ပြီးတော့မရေးနိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် mailing ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ company မှာဝန်ထမ်းဦးရေရှိရင်ရှိသလောက်ကျွန်တော်တို့တစ်ပြိုင်တည်းရေးလိုက်လို့ရပါတယ်ဒါကိုကျွန်တော်တို့က mailing ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Excel file လေးတစ်ဖိုင်ရိုက်ထားတယ်ဒီ Excel file လေးကိုကျွန်တော်တို့တနေရာမှာသွားပြီးတော့မှတင်ထားလိုက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကတော့ဘယ်နေရာမှာတင်ထားလဲဆိုတော့ document ထဲမှာကျွန်တော်တင်ထားပါတယ် employee data ဆိုတဲ့ file name လေးပေးပြီးတော့မှဒီရဲ့ document ထဲမှာ Excel file လေးနဲ့ရေးပြီးတော့မှဒီကိုယ့်ရဲ့အရှိမှာရှိတဲ့ဝန်ထမ်းတွေရဲ့ data အချက်လက်တွေကိုကျွန်တော် Excel file လေးထဲမှာရေးထားလိုက်ပါတယ်အဲ့တော့ရေးပြီးတော့မှဒီရဲ့အထဲမှာကျွန်တော်တို့သူတို့ရဲ့နာမည်တွေ position တွေလိုက်ပြီးတော့ဖြည့်မှာကို mail လေးကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဖြည့်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ Microsoft Word program လေးဖွင့်ထားတယ်ကိုယ့်ရဲ့ company နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့font လေးတစ်ခုကျွန်တော်တို့ရေးထားမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အခုဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့စာပေရမှန်မှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကဒါက copy ကူးပြီးတော့ထည့်ထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့အခုဒီမှာကျွန်တော်တို့နာမည်လေးဖြည့်ဖို့ရာအတွက်ဆိုရင်အရင်ဆုံးအနေနဲ့ mailing ဆိုတဲ့ tab ထဲကိုဝင်မယ်ဒီထဲကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘာတွေ့ရလဲဆိုရင် select recipient ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဒီထဲကိုကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ဝင်ပါမယ်ဝင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ UNACT list ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့နှိပ်ပေးရပါမယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့်နှိပ်ပေးရလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မှာလက်ရှိရေးပြီးသား file လေးရှိတဲ့အတွက် use an existing list ဆိုတဲ့ tag ကိုကျွန်တော်တို့ဝင်ပေးရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ use an existing list ဆိုတဲ့ tag ကိုဝင်ပေးလိုက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ Excel ထဲမှာရေးထားခဲ့တဲ့ Excel file လေးကိုသွားပြီးတော့ဆက်လက်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကို Excel file လေးတင်ထားတဲ့နေရာကိုသွားပါတော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီမှာက document ဆိုတဲ့ tag မှာတင်ထားတယ် document ဆိုတဲ့ tag ကနေပြီးတော့မှ employee data ဆိုပြီးတော့မှ Excel file ထဲမှာတင်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက် employee data ကိုဆက်လက်မှတ်ပြီးတော့ open ဆိုတာလေးကိုလုပ်လိုက်ပါတယ်open ဆိုတာကိုလုပ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီ Excel file ထဲမှာ sheet 1 sheet 2 sheet 3 sheet တွေအများကြီးခေါ်ပြီးတော့မှရေးထားခဲ့တယ်ဆိုရင်ကိုကဘယ် sheet ကိုအသုံးပြုပြီးတော့လုပ်ချင်တာလဲဒီမှာရွေးချယ်လို့ရတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီမှာက sheet 1တစ်ခုထဲမှာပဲရေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်
she wants or a live piano match bare, and a deconleo salad baby row, okay, so a leo maybe like bar, nay like that, chama so ye, original yet our employee data so there is a fine, dear Microsoft find a lynch guard the one you live at Wavi, and a dilomuli lynch guavi soma. General Eddie is a fine nigga and be your body you don't my label, not General Namary, position the attractive, or to pay the watch and up, sit there. Detail march nor mainly so that tail of Yawame, and some map face or the tail general when be Abame, and ordinarily march nor name so in, name general you be like Bame, detail and be your positions or in positions of your you be like bar, address or in let general Casa Licha Biro, address will you be like me, mobile so in Yamale. Detail when be mobile you be like Bame, Daliga general, don't you are a young or regular about it. And salary so less salary you bona, PH general dima, employee co so employee co general you be like me, Tasso general to Lulu, that's a number position you, or do cheap be doma bare, and also only my general lamadi to our party barmevana, and a deal my name so ye, and some face or any alima, namely you be like Bame, a good that's away general. Mainly on don't you be Roma, General Microsoft ma, CHN data alone, General the mainly on don't you be Roma, is there my data rene, let's say be Roma, General don't you be doing your body, and a Dalary General alone, don't you be doing so no, mainly so that tema, not a battery less away, finish and mass rally to your body, and a deconleo General collected and be Roma, at the individual documents or a little General Navy a map your body, together go out dear family, checking be a print tokeness or in there, print document which will be Roma, dear when any alloy, the Ajawa finally you, checking be a print hole Yavare, the Mara General checking be a print token after the address, at the individual documents or a little General collected and like Bare. Maybe always were not the low bally jala valley, map to new documents or a poly bono, detail much nor current the current rocoshi, or she bare, general goya, the comedy ma, is there magitagare, the winner find here, a young as a she mesoye, general all JB or below land yare, the gallo adding as a regama, blah go well lujimare so ye, current roco, JB Oma, general from Dubono, Payan, a betty general agent as well, Tamalu Javare. And a general Dimaga alone, Lobia Bima, the dead, also a little JB, okay, so a little nature like Bame. Nay done at the Jane, General Microsoft finally to find 12 hour limit, find the later finding net 12 hour bioma, Namary position it, attract phone number, the salary, along to Lulu, General Auto Bima of the body, and a tasso General Diama, the Chaswaji Lime, Daliga, Pramatiasa to Halibono, and not even good watch like this, so yele, also Biroma to Yame, not even good watch like the Naso Biro to Yame. Not your good watchime, is a Biro General to Yavalime, Tinilango, don't you be much nor Koya, Comunima, when I young was a she at Yashi as well, Tinilale, General Namary, the position you, the Chinese Gila Javare, Tagaro, Meli or don't you be Roma, Ship Japira Jabare, and a Dilomio Jason Appian Koya, the Lona is a Yango General, a chain will let the dame, a chain in no need original Yan Jame, the Yanta Dato Mapia and a Daliga alone dwell Yan Joshilo Melodemare. General Boma and Jim as well, not Harry General Kobiku, at the Yago Preto, Namari Biam, position the Biam, Dilumuri Loa Mabona, how General got Dilumumalo Bene, Melu, don't you be Oma, alone General de Jane, she tell like Apsebare, and a deep in Zaliga, alone to Yan Joshilo Melodene. Ko Asia binding long needed to read so you know didn't answer Bobby Roma a Joshi Long Melo Temare, Asia Viva Kuru by new, a Diga Lobiara, when any year by new, a Diga Lobiara of the dead, didn't answer Liga, Jan Joshi Long Melo Temare, Taleo Kokura Latin Library of my legend Chibiva, a Gavy Kokura legend Chia Kama, Mayara Nia Lady Chile, Jonathan Beda Nam like their Nia Lady Chile, so you like to know Jambio, Minion Belu Yavare. Aku ditengan sali uji ni lembai soya, channel channel le aku masa biro, tidak tu dia soya, channel channel le ule, like subscribe le udah ni mare, channel channel le mah, komputer ni pada de, tengan sali aku, ni sebenarnya tenja bini dah cedera dua, tengan sali de tenang le, cacing dia, bega lodi kalang le ule ni dah ni mare, aku dah soya no, ditengan sali uji mawe channel le bame, alam asal dia jawab sih kumnya.